Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын, эһиэхэ ыытабын күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бу түгэҥҥэ сэттэ чаастан саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Чэмэлиэ тыкпыт чэбдик тыыннаах чэппиэр күн ассыарда бүгүн ассыарда эпиргэ таххан саҥаран иҥэрэн этэн тыынан эпиргэ үлэлээн эрэбин Роман Алексеев күндү көрөөччүлэр кыаллар табыллар буоллаҕына кэлэр биир чаас устата биһиги бэлэмнээн таһаарар биэриибитин сэргээн сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Үөрэххэ, үлэҕэ бүгүн эһиэхэ баргытыгар ситиһиини, табыллыыны, туппукку тубустун, баҕарбыккыт барыта баар буоллун диибит. Онно бүгүҥҥү биһиги биэрибититтэн эһиги элбэҕи билин, ылыныҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Саҥа үүммүт күҥҥэ күн-дьыл турга бу сарсыарда республика үрдүнэн хайдаҕый? Итини күнүһүн, күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр туох диэн сабаҕалыыллар? Ол туһунан билигин күн-дьыл туругар билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 6 градус сылаас, күнүһүн 14 буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура бүгүн сарсыарда 9, күнүһүн 13. Соҕуруу улуустарга температура бүгүн сарсыарда 6, күнүһүн 10. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 8, күнүһүн 13 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан температура бүгүн сарсыарда 8, күнүһүн 14. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 8, күнүһүн 13. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 10, күнүһүн 13 буолара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда температура 5, күнүһүн 10 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 4, күнүһүн 8 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда температура 6 чааска 7 градус сылаас этэ. Алгын баттаҕына 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар 3 метрэ арҕааттан хайысхалаах тыаллаах диэн суруйаллар. Күнүһүн бүгүн температура муҥутаан Дьокуускайга 14-16 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ сарсыарда 6 чааска тиэрдибит информацияларын ааҕан тиэрдибит. Быһа пиргүлэлэрбитин буолан биһиги WhatsApp үлэтин саҕалаабыта, эһиги бааргытын биллэрэн, көрөр олоргутун, көрөр олоргутун бэлиэтэнэҥҥит, суруктаргытын WhatsApp-ытыгар суруйарыҥ диэн этэбит ыҥырабыт 8 9 14 279 22 диэн бу мин аттыбар таххар нүмергэ эһиги биһини кытта эһитим олохтоон суруктаргытын суруйан ыытаарыҥ диибит. Бүгүн эһиэхэ тэрбит кэпсиирбит үгүс, ол иннигэр билигин биһиги тыл информационный улус бэлэһэттэригэр биэриэхпит, сарсыардааҥы республика хонуннарын болҕойон олорон көрүөххэ. Дорооболорун эфиргэ сонуннар. Ил Дархан сорудаҕынан Дьокуускай куорат элбэх оҕолоох ыалларыгар көмөлөһүөхтэрэ. Айсен Николаев элбэх оҕолоох ыаллары көрсөн, кыһалҕалаах боппуруостарын иһиттэ. Холобур, Андреевтар Сэргэлээх шоссетыгар саҥа чааһынай дьиэлэригэр күөх төлөн ситимин холбуулларыгар көрдөстүлэр. Билиҥҥитэ үс оҕолоох ыал куоракка квартира куортамныыр. Кинилэр чааһынай дьиэлээх түөлбэлэригэр гаас ситимин 2 25 сылга былаанныыллар. Айсен Николаев гаастааһын программатын ырытан көрөргө уонна техническэй кыах баар буоллаҕына эһиил саҕалыырга сорудахтаата. Аҕа баһылыгы кытта сирэй көрсүһүүгэ элбэх оҕолоох ийэ Любовь Гермогенова атын кыһалҕалаах кэлбит. Кини кыра оҕото бииргэ төрөөбүттэрэ үөрэнэр үһүс нүөмэрдээх оскуолаҕа киирээри гыммыта табыллыбатах. Ону Айсен Николаев куорат баһылыгар Евгений Григорьевка хонтуруоллууругар оҕо оскуолаҕа миэстэ буларын быһаарарыгар эттэ. Дьокуускай куорат онус нүөмэрдээх оскуолата федеральнай үбүлээһин суотугар саҥардыллан бу күҥҥэ өрөмүөн 95 бырыһыана бүттэ. Улахан үлэ ыам ыйыттан саҕаланан үөрэх кыһатын үрдүн, муостатын олорчу уларыттылар. Кылаастарга саҥа ааннары туруордулар, 266 өстүөкүлэ түннүк оннугар аныгылыы түннүгү олортулар. Өссө ититэр ситимин сантехникатын уонна уотун күөһүн сороҕун эмиэ оҥордулар. Онон 2-3 этээстэргэ өрөмүөн барыта сиппит, хоппут. Билигин таһырдьа оскуола эркиннэрин бүрүйэн эмиэ сарсын өйүүн ситэриэхтэрэ. Даҕатан эттэххэ, Дьокуускай онус нүөмэрдээх оскуолатын таас корпуһа 1984 сыллаахха тутуллан баран, бу саҥа бастакытын капитальнай өрөмүөн барда. Үөрэҕирии управлениетынан уонна куорат баһылыгын өйөөһүнүнэн эбии харчы көрүллүбүтэ 9 миллион курдук. Ол онно дьэ саҥа билигин компьютернай класс, сабыс саҥа аныгылыы парталар, арааһынай сиэрэй дьүһүннээх, халлаан күөҕэ дьүһүннээх, оҕолор сынньаналларга, рекреацияларга саҥа эмиэ модульнай диваннар ылылыннылар. Ону таһынан компьютернай класска эмиэ араас компьютердар кэллилэр. Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит сиэрбит-туоммут диэн кинигэни Мэҥэ Хаҥаласка сүрэхтээтилэр. Айыы үөрэҕин, олоҕу тэринии, алгыһы кэпсиир кинигэни Элиэнэ Одун Куорсуннаах хомуйан бэчээттэтэн таһаарда. Кинигэ сүрэхтэниитигэр Өбүгэ ситимэ Саха сирин норуот эмчиттэрин түмсүүтүн кыттыылаахтара, Хара нэһилиэгин олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Мустубут дьон санааны сааһылыыр алгыска кыттыстылар, ирэ-хоро сэһэргэстилэр. Сиэннэргит чөл туруктаах буолуох. Бу кинигэҕэ оҕо өйдүүр гына үчүгэй баҕайы простойдук суруллубут. Бу ханнык күүстэр баалларын, улахан иччилэр диэн кимнээҕи ааттыыбытый, бу айыы үөрэҕэ туохха үөрэтэрий, алгыстар, олоххо көрсүллэр араас түбэлтэлэргэ тахсар боппуруостарга эппиэттэри киһи мантан булуон сөп. Кинигэ тахсыбыт тираһа 200 эрэ эбит. Онон боллаҕына бу кинигэни көрбүт төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр атылаһын диэммин сүбэлиэхпин баҕарабын. Үтүө күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Бу сонуннар эһиги иһиттэххит буоллун информацион улус үлэһиттэригэр хастырдатын ити курдук бэлэмнээн таһараларгар махтанабыт. WhatsApp коттон биһиги истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит тутатына суруктарын суруйаллар, хаарскаларын үдэстэллэр. Биллэн турарыттан атырдьах ыйыгар отон буһар кэмэ кэлэр нэдиэлэттэн иҥоттон бу кайден отоннон саҕалыыллара буолуо. Онуттан бу күннэргэ ким хаптаҕастан, сугуннан, оҥойтторун толорон, астынан дуоһуйа кырыы кыһыҥҥа хаһаастарын оҥосто дьаллар. Олор ол мэктиэтинэн биһиэхэ оттон манна бу харскы ыппыттар үөһэ Халыматтан айылҕа бэлэҕэ диэн бу курдук оттон сугуннан иһэллэрин биһиэхэ эмиэ үлэстибиттэр. Онон үөһэ Халымаларга түгэннэн туһанан биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Билигин эһиэхэ анаан биһиги сулустар сүбэлэрин бэлэмнээн таһаарыахпыт. Ону болҕойун көрүҥ бэйэҕит бэлиэҕитин сулустар чэппиэр күҥҥэ туох диэн сүбэлииллэрий, ону көрүөххэ, истиэххэ. Хой, бүгүн соһуччу хардыылары оҥорбот ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Харчынан ыһыахтаныма, сыаналааҕы атыылаһыма. Үлэ чааһын кэннэ дьиэ таһыгар хааман салгынна сиэ, сэргэхсий. Оҕус, туруоруммут сыалгын күн бүтүүтүгэр диэри ситиһэ, толоро сатаа. Дьиэҕэ-уокка уруккуттан былаанныр идиэйэҕин олоххо киллэр, хомун, сүрэҕин аҥаарыттан улаханы күүтүмэ, эрэнимэ. Бүгүн дьыалаларгын соҕотоҕун ситис. Игирэлэр. Соҕотох игирэлэргэ бүгүн дьикти күн үүммүт. Тулалыыр дьоҥҥуттан ким эрэ тапталга билиниэн сөп. Үлэ чааһыгар кыра да сорудаҕы толорорго уустуктары көрсүөххүн сөп. Араак. Араак үлэтигэр умса түһэр күнэ. Өйүҥ-санааҥ барыта үлэ туһунан. Кыыһырбыккын киэһэ дьиэлээхтэргинэн таһаарыма. Холку буол. Хахай. Ол-бу сурах тарҕатааччылар кытта булсума, кими да ырытыма. Кэмниэ кэнэҕэс күөртээччи эн аатырыаххын сөп. Онон бүгүн дьоҥҥо сэрэнэн сыһыаннас, кэпсэт. Кыыс. Аттыгар эн тоҥуй сүрэххин уулларар кыахтаах уонна сылаас сыһыаны бэлэхтиэн баҕарар киһи баар. Киниэхэ утары бардаххына тапталга табыллыаҥ. Ыйааһын. Эйиэхэ барсар идэни уонна үлэни быһаарынар кэм кэлбит. Онон ыксаабакка толкуйдаа, өйгүн-санааҕын сааһылаа. Скорпион. Эргэ туттуллубат малгын харыһыйбакка бах. Дьиэҥ иһин бэрээдэктээ. Дууһалыын ыраастаныаххын баҕарар буоллаххына, айылҕаҕа тахсан тыынна ыл, сэргэхсий. Охчут. Бүгүн охчут маҕаһыын кэрийэн, удамыр сыанаҕа уруккуттан баҕарар малын атыылаһан дьоллонуон сөп. Күҥҥүн соҕотоҕун атаарыаххын баҕарыаҥ эрээри, бүгүн ол кыаллыбат. Чубуку. Уһун айаҥҥа турунуоххун сөп. Интэриэһинэй саҥа билсиһии, кэпсэтии күүтэр. Киэһээтин дьонноох сиргэ баран сынньанан кэл. Күрүлгэн. Бүгүн олоххор суолталаах быһыы-майгы буолуоҕа. Ол кэннэ элбэҕи толкуйданыаҥ уонна инникитин сөпкө быһаарынан үтүө өрүттээх хайысханы талыаҥ. Балыктар. Хаһаана сылдьыбыт үлэни-хамнаһы үмүрүтэ охсуоххун наада. Бу күн онно эрэ анаммыттыы барыта табыллыаҕа. Бүгүн, бэл, уочаракка туруоҥ суоҕа. Бу сүбэлэр эһиэхэ бүгүҥҥү чэппиэр күҥҥүтүгэр ситиһиини эрэ түстээтиннэр диэн этэбит, баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ювелирнай киэргэл диэтэххитинэ өйгүтүгэр тутатына ханнык хампаанньа аата кэлэ түһэрий? Миэхэ тус бэйэбэр онуттан үгүс дьоҥҥо Золотник компания диэтэхпинэ алҕаһаабатым буолуо. Золотник компания киэргэллэрин билбэт киһи суоҕун кэриэтэ. Оттон бу Золотник компания быйыл тэриллибитэ, төрүттэммитэ бэлиэр 22 сыла буолбут. Ол үбүлүөйдээх күннэринэн Тылларынан хибэстэн, биллэн турар Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар кэккэ бэлэхтэри утары ууналлар. Бу туһунан биһиги сюжеппытыгар билигин кэлэн билсиҥ. Дьокуускай куорат Ленин проспегын 11-игэр турар Золотник ювелирнай салон Саха Республикатыгар улахан көмүс атыылыыр эргиэн кииннэриттэн биирдэстэринэн буолар. Салоҥҥа кыһыл уонна үрүҥ көмүстэн ювелирнай муода бастыҥ оҥоһуктарын итиэннэ араас күндү бриллианнаах киэргэл эгэлгэтин булуохха сөп. Салон икки улахан сааланан үрүҥ уонна кыһыл көмүстэн киэргэл кэрэтин көрдөрөр. Оттон Ленин проспегын 11 нөмердээх дьиэтигэр турар Золотник ювелирнай компания салона быйыл төрүттэммитэ 22 сылын бэлиэтиир. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ анаан бары Дьокуускай куорат олохтоохторугар итиэннэ ыалдьыттарыгар 22 бырыһыаннаах скидка бэлэхтиир. Өскөтүн эйиэхэ илиигэр Золотник компания маннык скидочнай карта баар үт буоллаҕына скидканы эн тутатына ылаҕын. Онтон суох буоллаҕына санаархама. Эн атылаһа кэллэххинэ эйиэхэ консультаннар тутатына оҥорон биэриэхтэрэ. Цепочка стоит 26 250 рублей. И скидка дополнительная 55%, и к нему 50, 22% праздничная скидка. 22 целых. И всего лишь со скидкой будет 9213 рублей. Ух ты, как хорошо, отлично. Золотник ювелирнай салоҥҥа 170 тыһыынчаттан тахса көмүс оҥоһук киһи хараҕын үөрдэр. 200-тэн тахса көмүһү оҥорон таһаарар улахан уонна дьоҕус компаниялар киэргэллэрин, ону тэҥэ саха маастардарын үлэлэрин атыылаһыахха сөп. Бу күннэргэ Золотник ювелирнай компания төрөөбүт күнэ, оттон бэлэҕи эһиги тутаҕыт. Нам 22 года, и мы дарим каждому дополнительную скидку 22% каждому покупателю. Также каждому покупателю мы дарим ювелирный комплимент «Модная подвеска-монетка». Экономика хамныы турар кэмигэр кыһыл көмүс хаһан да хаалбат хапытаал буолар. Бу нэдиэлэ бүтүөр диэри салоҥҥа кэллэххитинэ Золотник 22 бырыһыаннаах скидканы бары киэргэлгэ бэлэх уунар. Итиэннэ компания бонуснай картатын нөҥүө скидканы тутатына ылыаххыт. Оттон картан суох буоллаҕына оҥорон биэриэхтэрэ. Маны таһынан хас биирдии атыылаһааччы манньыат подвесканы бэлэх ылыаҕа. Золотник ювелирнай компания үтүө бэлэхтэри уунар аптаах күннэрин көтүтүмэҥ. Золотник компания 22 сылынан өсөтүлэҕэр дилейбит, онуттан бу неделе бүтүтүөр диэри ити курдук аата шүй чэпчэтиилэринэн күндү көрөстөр битэһиги туһаныаххытын сөп олорунан эрбэртер, кэриҥ ардар, бэлэххитигэр бу сонуну тускутугар туһаның. Билигин биһиги берибитигэр кылгас реклама тохтобул ол кэнниттэн эфиргэр киллиэхпит биһини кытта бииргэ буолун. Чэмэлиэ тыкпыт чэбдик тыыннаах чэппиэр күн сарсыардатынан саха телевидениетин көрөөччүлэргэр үтүө күнүнэн саҥа күнүнэн эҕэрдэ буоллун. Саҥа күнү махтана, үөрэ, сэргэхтик көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Төрөөбүт күнү эҕэрдэлэр биир-биир биһиги WhatsApp дьааһыгар кэлэн түһэллэр, олороттон быыс бириэмэ көһүннэ даҕаны эфиргэ көрдөрөммүн ааҕан тиэрдэбин. Биир эҕэрдэни хаарысканы көрдөрөн тураммыт ааҕан тиэрдэбин. Бүгүн атырдьах ыйын 25 күнүгэр күндү бырааппын Абдулманов Рустамы 20 сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны үөрэххэр ситиһиини уонна туох баар үчүгэй эҕэрдэни кытта убайыҥ Филипп Рустам эйигин бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн саҥа күн биэриигэ эҕэрдэлээтэ. Салгыы барабыт өссө биһиэхэ саҥа үүммүт күнүнэн хара мас үлэһиттэригэр уруй айхал буолуохтун тостуман самныман диэн көтөн кэлэр. Ону тэҥэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн Чурапчы Чурапчыттан биһиэхэ мэн диэт хаайылыгыттан маннык хаарска көтөн кэлэр. Көрдөрүөххэйиҥ. Дьэ күһүҥҥү кус итин оттон тэллэй. Уонна манна өссө биир Хаҥалас Үөдэй бөһүөлэгиттэн күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн сарсыардааттан эҕэрдэтин ыытар биһиэхэ көрөөччүбүт. Дьэ бу тыыкыбалар кытта кини олорор. Улахан тыквалар көрөөччүбүтүгэр курдук хаарсканы пыкар махтанабыт. Деди курдук эһиги эмиэ хонуҥутун итиэннэ бу күһүҥҥү ас бэлэхтэрин эмиэ үллэстиэххитин сөп бу көрөөччүлэрбитин холобурдааҥҥыт. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр Уһук Илин гектарын туһунан кэпсиэхпит, ол туһунан ыалдьыппыт бэйэтэ турунан кэлэн кэпсиэҕэ. Итиэннэ Саха Республикатыгар ойуулуур дьүһүннүүр искусство уһуйааччыларын форума буолар турар эбит. Бүгүн асын ол туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ бу республика таһымыгар дойдубут киин үөрэх үрдүк кыһаларыгар үөрэнэн ааспыт, үөрэнэ сылдьар Ыччат дьон көрсүһүүлэрэ буолуохтаах. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ ыччат министиэристибэтиттэн бэрэстэбиитэллэр кэлэннэр кэпсиэхтэрэ. Ол иннигэр биһиэхэ биллэн турар сюжеттар баар буолуохтара. Дьокуускай куоракка буолбакка эрэ, бу республика араас улуустарынан, нэһилиэктэринэн баар талааннаах дьоммутун эмиэ сырдатабыт. Биһиги биир идэлээхтэрбит устан ыытар сюжеттарын билиһиннэрэммит таһаарабыт. Амма улууһун Бөтүҥүттэн төрүттээх норуот скульптора Владимир Левин элбэх бааматынньык, өйдөбүнньүк бэлиэлэр ааптардарынан биллэр. Бу сайын үһүө буолан Бороҕоҥҥо Майаҕатта Бэрт Хара, Лөгөй Тойон уобарастарын оҥорбуттара. Онтон билигин уолаттар Аммаҕа өссө биир улахан үлэни ылсан, аны сотору кэминэн олохтоохторго бэлэх оҥоруохтара. Бу туһунан кэлэр сюжеттан билсиэҕиҥ. Илиилэрин иминэн тутан-хабан имэрийэн, хас биирдии уобараска илиилэрин сылааһын иҥэрэн, скульптор уолаттары субу курдук оҥорон, чочуйан таһаараллар. Кинилэртэн биирдэстэринэн Аммалар бэйэбит уолбут худуоһунньук идэлээх Владимир Левин буолар. Владимир айар-тутар, уруһуйдуур талаана аҕатыттан Степан Яковлевичтан бэриллэн, күн бүгүн биир дойдулаахтарын араас оҥоһуктарынан үөрдэр. Кырдьахпыттан Пластилиннарбын сөбүлүүр этим. Уонна туох таҕам уруһуйдуур, бэйэтэ худуоһунньук этэ. Оттон онно баппытым буолуо, бэһиллэххэ. Уонна бэйэм тоҕус сыллаахха Амнаа физическэй училище үөрэммитим, 96 бүтэрбитим. Ол кэнниттэн оскуола үлэлээбитим. Бастакы үлэ буолла Павлов Ильян диэн однокурсник. Кинини кытта аҕам бүүстэн оҥорбут туохха Бөтүҥҥэ турар клуб кини аатынан буолбута онно бастакы үлэбит оннук этэ. То Ильян уже оннугунан дьаттаммыт иһин ырааппыт этэ чолга. Ол кэнниттэн мыллаана ити туох саллааттар оҥорбут площадка турар пушка. Онтон Лөглө бөҕөнү Бөтүҥҥэ. Онтон фонтан, икки фонтан. Владимир Бунина Чороон Үрбэ биирис үйэ сахалыы иһит-хомуос оҥорор компанияҕа өр сыл үлэлээн, уопутуран, билигин араас оҥоһуктар, өйдөбүнньүк бэлиэлэр ааптардарынан биллэр. Чороон 21 үлэлээбитим. Ону фарфоровый заводка Кытайга хас уонтан тахха үлэлээбитим. Ол кэнниттэн манна кэлэн бу аныгы ыстабын кытта манна оҥорунан дьарыктанаммыппыт. Мана ханым булла туох Кыргыз сувениркалар оҥортулубун. Дьэ бороҕоҥҥо кубоктарын оҥортулаабытым. Аны Кытайга оннуттан кыыс Амманыйантан студенткаларын оҥорооччубун. Владимирдаах бу сайын үһүө буолан Бороҕоҥҥо Майаҕатта Бэрт Хара уобараһын оҥорон бар дьон биһирэбилин ылбыттара. Онтон билигин Амма нэһилиэгэр өссө биир улахан сакааһы бүтэрээри үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу нууччалыы кэлиилэрин сахалар көрсө тураллар диэн. Оннук курдук буолуохтаах композиция. Уонна размерен барыта натуральный киһи оҥоруохтаах диэн. Фотозона курдук. Дьон кэлэн хаартыска түһэллэр эйин. Каркастаан бараммыт бу сеткалаан бараммыт сиэмэни бетонунан сыбан оҥоробут. Ол кэнниттэн буолла краскалаан уонна пропиткалыыбыт диинтэ. Эрдэттэн эскиз оҥоробут. Онтон былаана ата походу отон бэйэтэ таххан иһэр. Көннөрөҕүн табыллыар дылы элбэх үлэ барар. Бу көһөн иһэр дьоннор маллара-аһаллара, тэлиэгэлэрэ, аттарын сэргэлэ барытыннык оҥоһуллуохтаах. Сыана маннык үлэлигэ эски анатомиятын көрөбүт хайдах буолар үөрэтэн уҥуох Скульптордар бу дьоһун бэлиэни балаҕан ыйын 11 күнүгэр Амма Солобуодатын дьоро тэрээһинигэр олохтоохторго бэлэх уунуохтара. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Ситиһилэр баҕарыаххайыҥ, ити курдук тарбахтарыгар талааннаах, мындыр, туттуулаах-хаптыылаах дьоммутугар эргэбитигэр ити курдук бастыҥ бааматиктары, дьэбинниктары инникитин биһиги өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар, нэһилиэктэргэ утары бэлэх ууна турдуннар диэн этэбит, баҕарабыт. Билигин биһиги Центровуз ыччат сугулаанын туһунан кэпсиэхпит. Эппитим курдук оттон атырдьах айын 26 күнүгэр сарсын дойду Бу республика таһымыгар, республика таһыгар дойду киин үөрэх үрдүк кыһаларыгар үөрэнэн ааспыт, итиэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннар көрсүһүүлэрэ, сугулааннара буолаар турар. Ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ бу туһунан кэпсии сырдата кэллэ ыччат бырабыылыстыбатын председателэ Петр Бурнашов. Үтүө күн буолла. Үтүө да. Бу Центробус 2 диэн проекти. Мантыкпыт ити ата иккис төгүлүн ыытыллар диэн да. Бу тэрээһин биһиэхэ бастакы төгүл ыытыллар. Тоҕо 2.0 диэн буоллахпытына, бу маннык түмсүү, бу маннык общественнай тэриллии 2014 сылгыллы баар этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Биһи студеннарбыт саҕана Министерство профобразования диэн министерство баар этэ. Кини көҕүлээн ыччаттары тас хайырыттан тас үөрэх кыһалара үрүнэ сылдьар ыччаттары түмэр маннык тэрилтэ курдук тэрийбитэ общественнай. Онтон 15-16 сыллардаахха ол тэрилтэ хомойуох иһин арый сүтэн мөлтөн билигин холбура суох. Ол иһин как бы туох курдук. Очтор хамсааһын сөргүтүллэн эрэр. Сөргүтүллүү курдук бырайыак буолуохтаах. Сарсын онтон онно үөрэнэ сылдьар, бүгүҥҥү кэмҥэ үөрэнэ сылдьар студеннар, бүтэрбит студеннар, уонна кинилэр быстарыттан арый маннык биллибит-көстүбүт бу республика таһымыгар биллэр-көстөр центральнай үөрэх кыһаларын бүтэрбит студеннар кэлэннэр сүбэ-ама уонна хайдах үөрэниэхтээхтэрин, хайдах гынан кэнэҕэски профессияларын баһылыырга сүбэ-ама биэриэхтээхтэр. Сыала хоруга туохха хатаный манна? Сыала хоруга бастатан туран биһиги бу тас куораттарга Россия араас куораттара үрүнэ сылдьар студеннарбытын хайырыттан сылдьар студеннарбытын түмүү, бэйэ-бэйэлэрин кытта билиһиннэрии уонна саха иһэригэр туһалаах буолуу хайан даҕаны бу төннөн кэлээһин манна кэлэн үлэлээһин эрэ буолбакка или маннык тас Москваҕа даҕаны ол Питерга да үөрэнэ дьон үлэлии сылдьан сахатын сирин туһугар тоҕо эрэ бэйэтин кылаатын сайдарын туһугар кыһалларар диэн биһиги маннык направление туох биэриэхтээхпит диэн ыччаттарга ол түмсүү буолар. Түмсэллэр буолла, уонна холобура биир бөлөх тэринэннэр дии, араас кыһалҕаларга бэйэ-бэйэлэрин холобура мунаахсыйар түгэннэргэр иитии биэрэн холобура хардалыахтарын сөп буолар дии. Уон оттон туох диэн, ханна буоларый, кимнээх кытталлары баҕар биһин оттон хас эмэ сыллаахха бу эмиэ өрөсүркэбит таһыгар ханнара үрдүк үрэх кыһатын бүтэрбит эмиэ бу хамсааһын кыттыһан бағалаах көрөччүбүт эҥээрбитэ буолуо. Арсын точка кипения болар, проспект Ленина бастакы нөмердээх ити IT-парка зданиетыгар иккис күнүс 2-ттэн киэһэ 7-ҕэ дылы. Онно төрт направлениены үлэлиэхтээхпит, төрт последовательный болар. Бастаан киирии билсиһии, стратегическая сессия, араас деловой кэпсэтиилэр, онно биһини кытта кэлэннэр центральный вуһу бүтэрбит биһи республикатыгар биллиилээх көстүүлээх дьоннор кэлэннэр ол оҕолору ыччаттары кытта кэлэн опыт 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 астыһы курдук. Сөп. Өйдөнөр. Оттон быйыл хаҥарды туттарсыбыт, холобура, ол оҕолоруттан быһанаата хабарбыттар болу дию. Үөрэньэхтээхэрдэригэр. Кинилэр хайдах бололар бар хетимнен көдө битер. Аспыт неделяга көрсүһүү тэрийэ бу биһини кытта бу тэрээһиҥҥэ бирге тэрийсэр фонд развития инноваций диэн тэрилтэ. Кинилэр көҕүлээһиннэринэн биһиги биһиги көҕүлээһиммитинэн кинилэр поддержкаларынан диэхэ иккиэн тэҥҥэ тэрийэ сылдьабыт. Аспыт нэлээх эмиэ кинилэри кытта ол центральный вузка быйыл бастакынан киирбит бастакы курс студенттарын кытта көрсөммүт кэпсэтии ыыппыппыт. Оннаттан бары үчүгэй кытта эҕэрдэлээн тураммыт атаардахпыт. Билигин уже үксүлэрэ баран так уже үөрэнэ сиддэрээр дьал. Төһө элбэх оҕо быйыл киирбит быһылааҕый? Ол көрсүһүнэ холобура этиэх хонапта. Билигин тохмойох ин оннук статистика хоохар. Рут эти тох кадровый департамент подготовки расстановки кадров диэн департамент бар даҕаны онно кэм статистика иҥин бар болар этэ. Билигин оҕо барыта бэйэтэ туттарсан дуу интернетынан или айынан тиэн онно туттарсан на общих основаниях киирэллэр. Ол иһин кыайан маны быһа хоһлаан кыайан этэр кыа хоох. Хөп ыччат бырлыстыбытын өссө ханы бырыктарын хырдытык хүнэби уонна төһө ханы камсааннар бааллар. Бу быйыл холбура биһиги ыччатка, именно анан ыччатка, бу подрастающее поколение курдук проекттар бут аспыка ме капсян харбытым родные школы диэн бар. Ити бу ари сибээстээх проекттары кэпсиибин. Ол тэрээһин тумун тэрээһин диэн буолбакка именно хатылана турар туох периодическай курдук мероприятие. Ол буллаҕына эмиэ биһи центральный вузка үөрэнэ сылдьар студеннарбыт кыһыҥҥы, сайыҥҥы каникулга кэллэхтэринэ биһиэхэ бэйэлэрин оскуолаларыгар тиийэннэр, бэйэлэрин улуустарыгар, бэйэлэрин дэриэбинэлэригэр оскуолаларыгар тиийэннэр кэпсииллэр. Үрдүкү класс оҕолоругар хайдах үөрэнэ сылдьалларын, ханнык үөрэхтэр баалларын, куорат хайдаҕын, дьоннор хайдахтарын, онно хайдах туттарсан киирэллэрин, үөрэнэллэрин туһунан кэпсииллэр. Профориентация курдук буолар, ол онно сэргээн интэриэһиргиир оҕолор уже онно билэр ол убайдара, эдьиийдэрэ баар буоллахтарына, онтон с первых уст истэллэр диэбит курдук. Вот. Уонна өссө биир оттон эмиэ биһиэхэ ыччакка аналлаах мероприятиебит бу туох диэн буолуохтаах. Ити Центровуз 2.0 ити бастакы этаба, онтон биһиги үлэлии сылдьар ыччатка диэн эмиэ тас республика таһыгар үлэлиир уже орто саастаах, наһаа орто саастаах диэбэккэ, студенттан бу 35 саастаах үлэлии сылдьар ыччатка для молодых специалистов диэбит курдук тэрээһин токуйду сылдьабыт. Бу эмиэ концепциятын пока оҥоро сылдьабыт, онно бу саҥа дьылыннан эмиэ хайыахтаахпыт. Петр, махтал. Ото күндү көрөшлөрбүт бу холобура эһиги өрөспүүбүлүкэбит таһыгар дойду киин үрдүк үөрэх кыһаларыгар бүтэрбит, хас эмэ сыллаахха үөрэнэн ааспыт, уопутгытын кытта үллэстиэххитин баарар ый буоллаххытына, Центровуз диэн бу телеграмҥа ыччат бырабыылыстыбатын телеграм каналын булаҥҥыт, онно суруттарыҥҥыт, ону информацияны көрүҥ уонна суруттарыҥ диэбит. Хассын Ленин проспегын бастыҥ нөмерга IT парк иккистээһигэр буолар диэбити. Сөп. Онон бу Центровуз диэн проект туһунан бүгүн эһиги иһиттэххит, биллэххит буоллун. Күндү көрөөччүлэр, иннибит хоту барын иһэбит, билигин биһиги рекламаҕа тохтуохпут. Реклама кэнниттэн эмиэ биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттарбыт киирэннэр сонуннарын кэпсиэхтэрэ. Анатабыт бүгүн биһиги бу бүгүҥҥү тиэмэ таһынан Уһук Илин гектарын туһунан уонна реклама кэнниттэн билигин ойуулур дьүһүннүүр искусство уһуйааччыларын форума буолары турар, ол туһунан кэпсиэхпит, эрдэтиэхпит. Билигин рекламаҕа тохтуубут. Үтүө сарсыарда буоллун, биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт, биэрибит бастакы түһүмэҕэ тэҥҥэ түмүктэннэ. WhatsApp-ка эҕэрдэлэргэ кэлэллэр, олорго оттон билигин мен быыс арыт буламмын ааҕан тиэрдэбин. Күндүтүк ханыыр кэргэним ийэтин Анисия Ильинична түргэнник үтүөрэ охсон балыыһаттан тахсаргын баҕарабын диэн эһиэхэ баҕа санааларын ыыталлар. Киһиҥ үтүө сарсыарданан күндү балтыбыт Сунтаар Маар Күөлүн олохтооҕун Константинова Асяны төрөөбүт күнүнэн уонна магистратураҕа үөрэнэ киирбиккинэн эйигин эҕэрдэлиибит дииллэр. Ханаабытыҥ бу курдук хатанан, толкуйдаабытын туолан истиҥ, доруобай дьоллоох буол. Эдьиийиҥ Валентина Васильевна бүгүн биһиги биэриибитин эйиэхэ эҕэрдэтин ыытар. Көмүс күһүн бэлэҕэ диэн хаартыска көтөн кэлэр Варвара Михайловна ыыппыт, ону көрдөрүөххэйиҥ. Дьэ, тэллэйдээтим диир киһи хаартыската. Хас эмэ коробка мөһөөччүк итинэ тум биидэрэ туолан турар. Оттон бу халлаан күөх систиэринэ емкость иһигэр эмиэ тэллэй хуоҕани. Тэн аһаа үчүгэй. Бу курдук оттон айылҕа күһүҥҥү бэлэҕин эһиги ылаҥҥыт уһун күһүҥҥэ оттон хаһаана сылдьаргытын көрөн киһи көрөр истэр. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр. Хаһаастаах айылҕа моҕолоругар уонна Аан Алахчыҥҥа махтал. Уус Алдан Тандатыттан Варвара Иван Тордуяновтар биһиэхэ хаартыскаларын ыыталлар. Олортон биирдэстэрин билигин биһиги көрдөрүөхпүт. Дьэ бу хартыына курдук тэллэйдэр бу курдук эрги үүнэн тураллара эмиэ биһиги бүгүҥҥү биэриибитин киэргэтэр. Тэ ити курдук бүгүн хаарыска барыта тэллэй, тоҕо диэтэр күһүн дьон эргэ тэллэйдиир, сир астыыр. Аха, ону тэҥ оттон бу оҕуруоттарын сибэккилэр эмиэ ыыталлар, олороттон эмиэ бэйэ туртан биһиги көрдөрөн ааһыахпыт. Ити курдук 8 94 279 22 диэн WhatsApp нөмергер эһиги суруктаргытын суруйаарыҥ диэн этэбит, өссө төгүл ыҥырабыт. Билигин салгыы биһиги эһиэхэ анаан өрөсүкө сонуннарын таһаарыахпыт, тылы информацион холус үлэһиттэригэр биэрэбит, сарсыардааҥҥы сонуннары көрүҥ, истиҥ. Үтүө сарсыарданан, эфиргэ сонуннар, студияҕа Иван Яковлев үлэлиибин. Горнай улууһун Бэс Күөлүн олохтоохторо быйыл 500-тэн тахса хороҕор муостааҕы уонна 600-тэн тахса сылгыны кыстатар былааннаахтар. 1482 тонна оту бэлэмниир былааннаахтарыттан бу күҥҥэ 728 тоннатын күрүөлээбиттэр. Улуус хаһаайыстыбалаахтара бүгүҥҥү күн туругунан 6651 тонна оту бэлэмнээбиттэр. Ити сыллааҕы былаан 54 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Солоҕон Кэптин Мытаах отчуттара уһун ардах содулуттан отторун былаанын баара-суоҕа 30 бырыһыанын ситистилэр. Арыы ордук көрдөрүүлээх Бэрдьигэстээх, Кировскай, Орто Сурт отчуттара иһэллэр. Манна былаан 70-тан тахса бырыһыан туолла. Бу күннэргэ Хүрбэкки мобильнай биригээдэ тэйиччи сытар сирдэргэ оттууллар, үс звенону атын улууска ыыттылар. Атамай нэһилиэгэр этэр буоллахха, 1300-тэн тахса гектартан 600-тэн 667 гектар уулаах турар диэн буолар. 57 акта оҥоһуллунна гражданскай фермерскэй хаһаайыстыбалар уонна личнэй подсобнай хаһаайыстыбалар ходуһаларыгар. Вот, бүгүҥҥү күҥҥэ былаан 5 бырыһыҥҥа тэҥнэһэр былаан туолуута. Личнэй подсобнай хаһаайыстыбалар төрдүн сэттэрэ бырыһыннарын ылан олороллор. Ол да буоллар оттон һин биир тастан атыылаһыы эмиэ былааннанар. Мобильнай бригадаларбыт үчүгэйдик үлэлээтэхтэринэ төһө эмэ объема онтон эмиэ баар буолуо диэн эрэллээхпит. Харысхал аһымал фонда сылын ахсын тэриллэр Добро в руках диэн оскуола оҕолоругар көмөлөһөр өрөспүүбүлүкэтээҕи акция саҕаламмытын иһитиннэрэр. Хомуллубут үбүнэн-харчынан тыҥаҕа салгыны хачайдыыр анал аппарааты атыылаһан Петя Матвеевка тиксэриэхтэрэ. Аһымал фонда уопсай 128 тыһыынча солкуобайы хомуйар соруктаах. Саҥа медицина оборудованиета уолчаан анал тыынар аппараттан арахсыбакка эрэ эми иһэригэр көмөлөөх буолуоҕа. Төһөбеккен отор флажоктаах бараллар. Бары биир улахан букет бэлэхтиэхтээхпит. Бу сылга оскуола оҕолоро бары бииргэ первого числа мустаннар линейка буолар диэн эрэнэбит эрэ. Онно чоҕуна оскуолаҕа атын атын оскуола атын оҕолоро үөрэнээччилэрэ эмиэ көрөннөр анскы сылга баар төрөппүттэр онно эмиэ акцияҕа холбоһуохтара диэн ханыыбыт. Фонд бу харысхал буллаҕына благодарственное письмо биэриэхтээх. Оччону ону кластерыгар ыйааннар оҕолор бээлэрэ өйдүү ханыһыдьыахтара буоллаҕа биһи көмө оҥордубут диэн. Таатта улууһун Чымынаайы бөһүөлэгэр нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр бырагыраама көмөтүнэн саҥа сквер тутуллунна. Утары үбүлээһиҥҥэ олохтоохтор Чымынаайыттан төрүттээх дьон итиэннэ Прокопий Рахлеев салайааччылаах Харбалаахтааҕы Төлөн тэрилтэ күүс-көмө буолла. Саҥа сквер нэһилиэк духовнай лидерыгар, учууталлар учууталларыгар Мария Петровна Прокопьеваҕа ананна. Мария Петровна төрөөбүт нэһилиэгэ сайдарын туһугар кэнчээри ыччата төрдүн-ууһун, төрүт үгэһин билэ улаатарыгар сыралаах үлэни ыыппыта. Сааһын тухары төрөөбүт-үөскээбит Чымнаайатын оскуолатыгар начальнай кылаас учууталынан, завуһунан, национальнай концепцияны олоххо киллэриигэ сыралаһан үлэлээбитэ. Кэнники буллаҕына бу музейы чөлүгэр түһэриигэ эмиэ ылсан үлэлээбитэ. Онон бу үлэлээбит музейын иннигэр киниэхэ аналлаах сүрдээх үчүгэй искибиэр тутуллан дьэндэйдэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, күн устата биһиги биэриилэрбитин көтүтүмэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн уонна сарсын Дьокуускайга бүттүүн уруһуйдуубут, инникигэ көрүү диэн Саха Республикатын ойуулуур дьүһүннүүр искусство учууталларын форума ыытыллаары турар. Быйылгы тэрээһин Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна Михаил Ефимович Николаев үбүлүөйдээх 85 сылыгар ананан ыытыллыаҕа. Буолаары турар форум туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии ыалдьыттаахпыт. Саха Республикатын ойуулуур дьүһүннүүр искусствотын учууталларын ассоциациятын председателэ Марианна Васильевна Слепцова. Марианна Васильевна, үтүө сырда. Үтүө сырдана. Тэрээһиҥҥит буолар бүгүн уонна сарсын. Дьэ, бу туһунан кыратык кырдатар. Отон бүгүн сарсын Хаҥалас улууһугар Чапаева нэһилиэгэр Малая академия наук базатыгар уруһуйдуур, ойуулуур дьүһүннүүр идэлээх учууталларбытыгар, үлэһиттэрбитигэр иккис төгүллээх форум буолаары турар. Иккис төгүлүн ыытыллар. Иккис төгүлүн. Бу буоллаҕына проект «Рисуем все» чэрчитинэн ыытыллар. 2017 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн бу проект республика үрдүнэн үлэтин саҕалаабыта. Номнуо 5 сыл ааста. Дьэ бу билигин биһи форумҥа буоллаҕына бары түмсэммит 5 сыл устата тугу оҥордубутуй бу проегынан «Рисуем все» Учуталларбыт кэлэннэр бэйэлэрин опыттарын атастаһыахтаахтар, туох ыарахаттары көрсүбүттэри, туох ситиһиилээхтэри, дьэ итини бары бииргэ түмсэммит билсэн бу форум дьэ саҕалыахтаах. 2 күн буолар дии? 2 күн буолар. Биллэн туруоттан өрүсүгү таһымтан ыалдьыттар учуонайдар игин кытталлара булуу манна. Олора билиһиннэртэ. Вот, бастакы форуммутугар биһиэхэ буллаҕына международный уровеннях буолбут эһэ. Южный Кореяттан кэлиннэр ыалдьыттар үчүгэй баайтык бэйэлэрин бу уруһуйдуур өттүтүгэр арианнар көрдөрүүлэрин ырыппыттара. Аны буллаҕына бу иккис форуммут була всероссийскай буолар. Биһиги буоллаҕына ыалдьыттардаахпыт. Москва куораттыттан, Московский педагогический государственный университетыттан, Институт изящных искусств Николай Николаевич Ростовцев аатынан кафедра методики преподавания изобразительного искусства профессордар, ученыйдар кэллэр. Станислав Петрович Ломов, Сергей Евгеньевич Игнатьев, оннуттан эдэр ученый Руднев Иван Юрьевич ыалдьыттыыллар. Кинилэр буоллаҕына кэлэннэр дьэ бэйэлэрин сиһилии үлэлэрин кэпсиэхтэрэ. Уонна буоллаҕына саҥа сүүрэн, саҥа хардыылары бу уруһуй предметыгар дьириҥэтэн тугу үөрэтэ сылдьалларын кэпсиэхтэрэ. Уонна буоллаҕына 2 күн устата бу профессордар биһи учуталларбытыгар, биһи үлэһиттэрбитигэр методический семинар ыталлар. Методический семинардара традиции и инновации в художественном образовании школьников диэн теманан буолар. Кимнээх кэпсииллэр ити учууталларбытыгар диигин дии? Учууталларбытыгар. Өрөспүүбүлүкэ бары нэһилиэктэр улуустарыттан кытталлар да манна? Кытталлар. Сөп. 2 күндээх программа иһин кыратык хэгэтэн кэпсэтэххэ хайдах буолар? Ис хоһооно. Сөп. 2 күннээҕи улахан хоҕус тэрээһин буолар. Бастакы күммүтүгэр бу бүгүн хепте Саха сирин худуоһунньуктара Сергей Колесов, Михаил Старостин, Мария Мищина уонна орто салааһын үөрэхтээһинин эбии үөрэхтээһин уонна буоллаҕына профессиональнай оскуола учуталлара мастер-класс көрдөрүөхтэрэ учуталларбытыгар хэп. Онтон чаттон эбиэттэн киэһэ буолааны пленарное заседание буолар. Уонна ити кэнниттэн дьэ ол методический семинар ааҕыахтара ыалдьыттарбыт. Хэп, онтон дьэ онно бүгүн сүрбэ 5 чыһыла сүрбэ алта балаҕан ыйыгар дылы выставкалар үлэлээн эрэллэр Дьокуускай куораппытыгар. Сөп. Ол курдук буоллаҕына Гагарин аатынан Центр современного искусства билигин буоллаҕына үс профессиональный оскуолабыт үөрэнээччилэрин выставкалара буолар. Ити буоллаҕына Дьокуускай художественное училище киэнэ, Намнааҕы педагогическай колледж үөрэнээччилэрэ уонна Арктический государственный институт искусств үөрэнээччилэрин выставкалара арылынна бүгүн. Ити Гагарина. Гагарина. Сөп, уонна буоллаҕына иккис выставкабыт Национальный художественный музей. Онно буоллаҕына оскуола үөрэнээччилэрин үлэлэрэ турдулар. Сөп, 12 улуустан аҕыһонча үлэ киирдэ. Сөп, аны буоллаҕына үһүс выставкабыт Малай академияҕа бэйэтигэр буолуоҕа. Онно буоллаҕына эбии үөрэхтээһин детская школа искусств үөрэнээччилэрин выставкалара буолар. Вот эти бастакы күммүтүгэр. Эти бастакы күҥҥэ. Бастакы күҥҥэ хасып. Онтон булаана иккис күммүтүгэр биһиэхэ буоллаҕына учуталлар эрэ кыттыбаттар. Сөп, инне кыттыыны ылаллар биһиги эмиэ үөрэнээччилэрбит. Хэп, уруһуй дьоҕуурдарын хайдах сайыннаран кинилэр дии ити уруһуйга туох талааннаахтарын күрэх курдук кэлэн исследовательскай проекттарын дьэ сырдаталлар. Сөп. Онно буоллаҕына биһиэхэ заявка киирдэ 17 оҕоттон. Дьоттон хассын дьэ кинилэр кыттыахтаахтар, долгуйан тураннар, көмүскүөхтээхтэр проекттарын. Дьэ бу холобура эти Гагарин да буоллар, дэһэрдэргэ буолан выставка хасырдаттан көстөх хайдах киһи киирэн көрүө эбит. Да, ити буоллана выставкалар Гагарина аатынан выставкаҕа 10 чаастан арыллар, 10-тан 5-ке дылы үлэлииллэр. Онтон Национальный художественный музейбыт буоллаҕына биһиэхэ 11 чаастан киэһэ 7 чааска дылы. Тиийэн көрүөххэ сөп буолар. Тиийэн көрүөххэ сөп. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит кытаатыҥ диибит. Онотон бу быйылгы тэрээһиҥҥэ түрөсө түглэһиэхэ хитиилэри баҕарабыт. Спасибо. Айан тутан, элбэҕи билэн, бу кэлэр ыалдьыттартан эмиэ угуппут атастаһаҥҥыт эмиэ бу үүнээри турар үөрэх дьылыгар диэххэ дии, эһигинин эрэйдээн эмиэ бу бары уһуйааччыларга хитиилэри баҕарабыт. Махтал. Ити курдук ойуур дьүһүнүүр искусство уһуйааччыларын пуорума Хаҥаласка бүгүн асын буолуоҕа. Онон Дьокуускайга буолар быыстапкалар күндү көрөөччүлэр бэлэми көтүппэккэ тиийэн көрүҥ, сэргээҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Сайын бүтүүтэ сите буһар уулаах отоммут үргэнэр кэмэ дьэ тигинээн тиийэн кэллэ. Бу отон киһи доруобуйатыгар туох туһалааҕын, ханнык ас арааһын оҥоруохха сөбүн туһунан биһиги сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Сахабыт сирин киэҥ киэлитигэр үүнэр отон барыта минньигэс уонна доруобуйаҕа туһалаах. Онтон саамай бүтэһик буһар, үргэнэр отон уулаах отон буолар. Атын Сибиир отонноругар холоон көрдөххө, биһиги отоммут састааба баай битэмииннээх, кислоталаах. Ол иһин иммунитет бөҕөргүтүнэргэ, чуолаан тымныйыыга туһата улаханынан биллэр. Кинини бэйэтинэн сиир ордук туһалаах, тоҕо диэтэр, оргуттахха битэмиинэ аҕыйыыр. Ону таһынан кини сэбирдэҕин саас эрдэ эбэтэр күһүн хойут хомуйан баран оргутунан араас ыарыыга тутталлар эбит. Оттон бэйэтэ эрэ туһалаах диэн буолбатах, сэбирдэҕэ эмиэ туһалаах. Сэбирдэҕин оттон элбэхтик суруйаллар дии, оттон сэбирдэҕэ бу бүөр ыарыытыгар эбэтэр бу иик таһаарарга диэн, ол аата мочегоннайга туттуллар диэн, онон кинини ити хомуйан ылан хатаран баран эмиэ итинник ыарыыны сэрэтэргэ уонна эмтэнэргэ көмө гына эмиэ туттуохха сөп. Уопсайынан биир десертнэй луоску хаппыт сэбирдэҕэ биир лиитирэ ууга отвар оҥоруллар. Ол аата оргутан дии. Оны оргутан, сойутан, сиидэлээн бараннар бу хайдах эппитинэн, оттон уопсайынан ишинникта эмтэниилэри туттар буоллахпытына, биһиги биир быраастартан, медицинскэй үлэһиттэртэн сүбэлээтэн баран туттуохпутун наада. Уулаах отону дьон араастаан хаһанар, сорох үргээт да тута барыанньалыыр, ол эрээри үгүс киһи бэйэтинэн тоҥорор. Бэйэтинэн тоҥмут отонунан муорс эрэ буолбакка ас арааһын оҥороллор. Ол курдук, ас киэргэтиитигэр пирогка кутан, смузи, сироп, желе, компот оҥорон уонна да атыҥҥа туттуохха сөп. Билигин уулаах отонтон ас амтанын тупсарар соус оҥоруу киэҥник тарҕанан эрэр. Кини аһыы, хабархай соҕус амтаннаах буолан, эт, балык астарга уонна салаатка туттуллар. Отон соуһун ханна туттар диир буоллахха, холобура, биһиги бу эккэ убаһа этигэр туттуохпутун сөп уонна кыыл ити булт алка туттуохпутун сөп. Холобура, балыкка туттуллар буолан баран, кини амтана сорох балыктарга барсыбат, сыалаах балыктарга барсыбат. Ол иһин кинини бу арыы туох ити сорнай оҕус балыктарга туттуохха сөп. Аһыы гынан баран кыраты минньигэс отоннорго киирэр дии. Ол иһин кинини маринад оҥорорбор иҥин туттабын. Уонна то соус оҥорор буоллаххына кинини бэйэтин ити сковородкаҕа холобура маннык буһара түһэн баран, убатан, ньыһыйан баран кини соугун ылан ити соус оҥорон араас оттон эбииликтэри эбиэххэ сөп, оннуттан бу хахаһирин отуттан аска туттуллар бэйэҕит бу сайын бэлэмнээбит, саас бэлэмнээбит эмтээх отторгут эбэтэр сэбирдэхтэргитин кытта дьүөрэлээн тутуннаххытына кини өссө туһата уонна бу амтана өссө тупсан биэрэр. Бу айылҕа биэрбитин бэйэтинэн иэтэххэ туһата элбэх буолар. Оттон отону да сир аһын даҕаны харыстаахтык, харыстабыллаахтык сыһыаннастахпытына уоннаттан аныгыскы даһылларга кэлэммит үргүүрбүтүн санаан туран киттиппэккэ, наһаа тэпсибэккэ уонна техниканнан үрдүнэн сүүрдүбэккэ сырыттахпытына биһиэхэ сир аспыт өссө элбиэ уонна туһалаах буолуо. Уулаах отон соуһун эккэ тутуннахха эти эрдэ сиэбэт оҕо амтаһыйан сии үөрэниэн сөп. Бу курдук Сахабыт сирин эмтээх, туһалаах уонна минньигэс үүнээйиттэн биирдэстэрэ уулаах отон. Билигин отону үргүүргэ саамай тоҕоостоох кэм. Хомуйан ылан кыһыннары, сайыннары тускутугар туһаныҥ. Астра Скрыбыкина, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Отоноотоххун ойук туолар диэн өс хоһооно баар. Онуттан бу күннэргэ, ордук чуолаан бу өрөбүллэргэ эһиги ойуурга таххаҥҥыт, чөй баатык оҥойуккутун толорон, үүнэри турар кырыы кыһыммытыгар, уһун кыһыммытыгар хаһааныҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Уһук Илин гектара бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпитин бирис саҕаланыаҕыттан эһиэхэ этэ олоробут. Ол туһунан дьэ бүгүн кэпсэтиэххэйиҥ. Биһиэхэ Уһук Илин гектар туһунан сиһилии, кэпсии сырдата, түмүктэри таһаара кэллэ Саха Республикатын баайга-дуолга уонна сир сыһыаныһаларга министрин бастакы солбуйааччыта Ньургустана Николаевна Пахомова. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Уһук Илин гектара үлэлээбитэ алтыс сыла буолла дии. Бу туһунан кэпсээн хаалыаххара. Бу алта сыл тухары биһиэхэ 28 800 тан тахха заявление киирди. Олортон билигин 12 тыһыынча биир договор түһэрсиллэн турар. Ол 12 тыһыынчаттан тахса договорбутугар 743 договор аҥаардас быһылга түһэрсиллэн турар. Онна ити алта сыл тухары уже 5 сыллара болдьоҕо ааспыт дьоннор 5 тыһыынчаттан 892 договордаах киһи билигин ити быраабын бас билиигэ эбэтэр арендаҕа түүлэһии быраабыгар уларытыан сөп диэн. Онон биһи билигин ити баарын эппик курдук ити радионан биллэри биэрэ турабыт. Кэлэҥҥит договордаргытын бас билиигэ эбэтэр арендаҕа уларыта тутун диэн. От ити дьон хин кэлэн эрэр да? Отон, отон билигин биһиэхэ ити кэлбит дьоннортон 813 киһи бас билиигэ ылан олорор, 59 киһи арендаҕа ылан олорор. Онтон атын хайбылыанньалар билин көрүүгэ сылдьар буоллахтар. Босхо гектары ылбыт киһи туох эбиһэтистибэлээҕий? Оттон бастатан туран бу биир сыл иһинэн тахсыбакка кини сири туһаныытын талыахтаах эбит талбатах буоллаҕына хайбылыанньатын биэрэригэр. Онтон үс сыл иһигэр кини туох биэриэхтээх, туһаммытын туоһулуур документ биэриэхтээх. Хаартыска буолуон сөптөр декларация диэн ааттанар. Ол декларациятыгар туһанным диэн туоһулуур хаартыскаларын, чектарын иин сыһыаран ыытыан сөп. Онтон 5 сыла туолуон иннинэ сыл аҥаара иннинэ хайбылыанньатын биэриэхтээх. Бас билиигэ уларытарын туһугар эбэтэр арендаҕа биэрэрин туһугар. Ону ити хайбылыанньатын кини бэйэтэ тус бэйэтэ уполномоченный органҥа тиийэн биэриэн сөп. Личный кабинетынан киирэн дефис на Дальний Восток биэриэн сөп уонна почтанан бэйэтэ эмиэ ыытыан сөп. Онон көрдөһүөм этэ, билигин болдьохторо туолбут дьоннор кэлэҥҥит заявлениятын биэрэн бас билиигэ эбэтэр арендаҕа ылын диэн сэргэтин. Бу бас билиигэ эбэтэр арендаҕа биэрэргэ киһи холобура туох критерийдэри толоруохтааҕый, тугун ыахтааҕый? Оттон бастатан туран биһиэхэ итиннэ туох диэн бар, 5 сылын эбэһээт туолбут буолуохтаах, 5 сыла 5 сылын 6 ый туолуон иннинэ хайбылыанньатын биэрбит буолуохтаах. Онтон ити болдьох иннинэ өскөтүн кини 24 миэтэрэттэн кырата суох иэннээх дьиэ туттубут буоллаҕына, кини бу 5 сылын күүппэххэ биэриэн сөп. Хайбылыанньатын уонна оҥостуон сөп. Онтон критерийдэрэ диэн түөрт критерий бар. Бастатан бу тутууга ылбытым ылбыт киһи буолан ол тутуута баар буолуохтаах, регистрацияламмыт буолуохтаах, эбэтэр ол тутуута тутулла турар буолуохтаах. Хэп ону туоһулур тех планнаах буолуохтаах. Эбэтэр оннук тутуута суох буолан кини бу учаастагар 30 тыһыынчаттан тахса ороскуот уйуммутун туһунан докумуоннар баар буолуохтаахтар. Эбэтэр бу учаастагыттан 30 тыһыынчаттан тахса дохуот ылбытын туоһулуур эмиэ докумуоннар. Дьоннор хортуоска үүннэрэллэр. Ол аата ол хортуоскатын үүннэрэн баран бу бачча дохуот ыллым диэн эмиэ туоһулуур докумуоннара баар буолуохтаах. Онно төрдүһүнэн буоллаҕына бу атын сири туһаныы көрүҥэр буоллаҕына ону туоһулуур докумуоннара баар буолуохтаахтар. Үксүн дьон буоллаҕына бэйэтэ баҕарбытынан суруйар, уведомлениетын сөбүлүүр форматынан бэйэтэ суруйар. Онно чектарын сыһыары тутуон сөп, өскөтүн тутуулаах буоллаҕына ол регистрациятын туоһулуур докумуонун, техплан баар буолуохтаах, өскөтүн кини дьиэтэ хаҥа тутулла турар буоллаҕына, уонна ити эппитим курдук хаартыска, чек иин сыһыары тутуон сөп. Ону ити докумуоннары кини эмиэ уполномоченный органҥа бэйэтэ аҕалан биэриэн сөп, эти интернет ситимигэр ФИС на Дальний Восток биэриэн сөп, эбэтэр бу почтанан эмиэ ыытыан сөп. Оттон били бу программа мастан киирэргэр били охонуҥҥа холобура ылбыт эрэ киһи ылбыт дьоннор эмиэ бааллар дии. Туһаммакка сылдьар дьоннор диэн ааттыахха дии. Ол дьоннор төһө элбэхтэр уонна оннук доҕордору хайдах көрөҕүтүй? Оттон ити эппитим курдук 5883 договор ити бастакы икки сылга киирбит договордар. Онон буоллаан били омуннаах оҕустук наһаа элбэхпит билигин. Ону буоллаана итинтэн өскөтүн туһаммаппыт диир буоллахтарына уонна кэнники биһиэхэ наадата суох диир буоллахтарына ити докумуоннарын кинилэр бэйэлэрэ эмиэ хайбылыаны ыытыахтарын наада буолбут. Аккаастанабыт уһук илиҥҥи гектартан диэн эмиэ ити эппитим курдук почтанан, интернет ситиминэн эбэтэр бэйэлэрэ тиийэннэн биэриэхтэрин сөп. Онтон ити таһынан били өскөтүн дьонноро баран хаалбыт буоллахтарына нэһилиэнньиктэр бааллар дии. Ол нэһилиэнньиктэр бэйэлэрин бырааптарын эмиэ ылыахтарын сөп, өскөтүн дьонноро баран хаалбыт буоллахтарына, ону нэһилиэстибэ быһыытынан бу нэһилиэнньиктэр кэлэннэр ити докумуоннарын оҥоруохтарын сөп. Ол гынан баран туох нэһилиэстибэтин туоһулуур докумуона оттон уопсай бэрээдэк быһыытынан оҥоһуллубут буолуохтаах. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар кэпсиигэ гектардаах киһи атаан туһамматаҕына ханна эмит атылыан сөп да диэбиттэр эбэтэр Атын оройуоҥҥа атастаһыан сөп дуо диэбиттэр. Ник Оттон гектардаах киһи хайыыр буоллаа дии. Бу билигин туһана сылдьар договорун хатаан кимиэхэ да атыылаабат. Ол гынан баран кини бас билиигэ ылан баран учаастагын атыылын сөп бэйэтин бас билиитэ буолар буоллаа дии. Онтон түүлэһии быраабыгар сылдьар буолан эмиэ атыылаабат. Атын атын сиргэ атастаһыы диэн оннук суох. Оннук суох тоҕо диэтэххинэ отон биирдэ эрэ туһаныллар быраап диэти босхо Уһук Илин гектар ылыллар. Бу программасы төһө үлэлиирий? Аха, уонна дьон сэргэ холобура сахарда билсиэн хөбүй. Та, 34 сылга үлэлиир. Бу программа 34 сылга бу эппитим курдук биһиэхэ сылга ортотунан 900 чека договор киирэр. Договор оҥорсобут сылга билин бу сылга, например, 1500 заявление киирэн турар. Онтутугаттан биэһэттэ үс төрдөн үс договор төрсөн турабыт. Дьон интэриэһин бир бар. Оттон биэрэллэр биэрээһинин. Уонна аты биэрэр буоллахтарына эппитим курдук бээлэрэ ФИС на Дальний Восток киирэннэр биэриэхтэрин сөп. Өскөтүн оннук хатаан биэрбэт буоллахтарына, уполномоченный орган тиийэннэр көмөлөһүннэриэхтэрин эмиэ сөп. Онтон туох туһалааҕа диэн. Оттон биһиэхэ, например, республика уопсайа 15 агломерация баар дибэт да. Олортон билин, например, биһиги түөрдүгэр уже ити ситимнэри тардан турабыт. Суол, электричество эгин диэн ити туохтарын Ньурбаҕа, ити Мэҥэ Хаҥаласка Петровкаҕа, Намҥа эгин тардан тураллар. Онтон билигин өссө 11 итинник улахан агломерация бар. Онно агломерация диэн ити сүүрбэттэн тахса киһи учаастак биэрбит буоллахтарына. Ону билигин аныгыскы иккис этаптарын үлэлии сылдьабыт. Ор курдук Уус Алдаҥҥа бааллар, итинник Уус Алдаҥҥа Кэптэнигэ баар, Мэҥэ Хаҥаласка Хаптаҕайга, Элээкэпкэҕэ баар. Ону таһынан ити Намҥа хаста агломерация баар. Ону бу бэйэни хайалыны органнар билигин докуменнарын оҥоруохтаахтар. Градостроительный былааннааһыннарын туохта. Ол кэнниттэн былаан баар буоллаҕына, ол былаан быһыытынан били мээнэ бэриллибит хайабылыанньалары сөпкө сааһылаан туруоран биэрэллэр, уулусса гин таһаараллар. Ол кэнниттэн дьэ биирдэ бу итинник түмсүүлээх ирдэргэ уот ситимэ, суол игин тардыллыан сөп. Майа Бэстээх икки ардыгар ылбыппыт диэбиттэр, уот хаһан тутулларый диэн инфраструктура Инфраструктура тибин итиннэ бэйэ сайланы органа бэйэтэ үлэлэһиэхтээх, иннинэ дьон түмсүүлээх буолуохтаах, бэйэлэрэ кэлэн кэтэһэн олорбокко. Сөп, махтанабыт. Бүгүн кэлэн сиһилии бу курдуктун кылгас да бириэмэҕэ аһырдаппыкытыгар, кэпсээбиккитигэр. Онуттан 16 ити уһэтти 16 сыллаах ылбыт дьон бас билээччилэр арендаҕа уонна документарын көһөрөллөрүгэр ди. Да, онно ыҥырабыт бас билиигэ уонна эбэтэр арендаҕа. Ити курдук биһиги Уһук Илин гектар туһунан бүгүн эһиэхэ кэпсээтибит, сырдаттыбыт. Биһиги бүгүҥҥү биэрибитин WhatsApp-ка кэлбит эҕэрдэнэн түмүктүөтүбүт. Ол хаарскатын көрдөрүөххэйиҥ. Убаастыыр саҥаспыт Анастасия Николаевна эйигин үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарыы этибит эйиэхэ чэгиэн доруобуйалаах өр сылларга сылдьаргар, баҕарабыт ыра санааларыҥ туола турдуннар, үтүмэн үтүөнү, үөрүүнү, сир үрдүгэр баар туох баар үчүгэйи кэрэни, чугас дьону наар үөрдэ сылдьалларыгар, кинилэр тапталларыгар угуйдаран, этэҥҥэ сылдьаргар диэн Анастасия Николаевна эйигин биһиги биэрибит нөҥүө эҕэрдэлээтилэр. Бүгүҥҥү төрөөбүт күннээхтэргэ итиэннэ биһи биэрэбитин көрө олорор дьоҥҥо бу куоргытыгар үгүрү-сүгүрү буоллун, үүнэр күҥҥүт үтүөтэ үөрүү-көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ кэрэ-бэлиэ буолуохтун диэн биһиги этэбит, баҕарабыт. Бүгүҥҥү саҥа күн биэрииттэн эһиги элбэҕи, саҥаны сонуну истибиккит, ылыммыккыт буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Мантан хасырдаттан хаҕалаантан биллэн турар, эһиги сөбүлээн көрөр биэриилэргит биир-биир эпиргэ таххыахтара. Ол иһигэр оттон тиэргэн биэриитэ буоллун, атын даҕаны буоллун, онон саха телевидениетин, тэтим саха радиотын буоллун, бу чэппиэр күҥҥэ эмиэ көрүҥ истиҥ диэн ыҥырабыт. Чэмили тыкпыт чэбдик тыыннаах чэппиэр күн сарсыардатынан баргытыгар өссө да күлэҕэрдэ саҥа күн биэриини сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Бүгүҥҥү биэриини салайан ыыттым Роман Алексеев, онон күндү көрөөччүлэрим, эһиэхэ, эһиги чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ, үүнэр турар өрөбүл күннэргэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күн ахсын биһиги эмиэ көрсүөхпүт диибин, онон этэҥҥэ сылдьыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ.